Aduh, cuaca sekarang ini emang agak lain ya. Baju yang dijemur, dompet ada yang kering. Daripada lu mending nyanyi aja dah. Siawa siwa wono weni, yang namanya Aong jangan sampai lolos. Ini kok nadanya kayak gempala sih? Gitar yang salah apa aneh kali ya? Siawa siwa wo wono wono weni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ente nyanyi-nyanyi, muka ente aja fals. Lah, suara aneh dong. Suara aneh kenapa jadi ente yang ribet? Masalahnya suara ente masuk ke kuping aneh. Ya kuping ente suruh berhenti dulu kerjanya. Mana ada kuping resign? Gampang. Nanti kalau dia ngelamar lagi, aneh buatin CV. Ya mau CV sekebon juga susah masuknya. Woi penonton. Woi. Bang rumah pakai atap baja. Mandornya ibu-ibu yang pintar nyulam. Jangan sekarang kalau cari kerja. Semua kalah sama anak orang dalam. Kagak susah, ente aja yang salah backingan. Ente mau tahu backingan aneh? Nih, aneh panggilin nih. Panggilin sono, kagak takut aneh. Ente kagak tahu backingan aneh. Makannya aja satu kali makan nih 4 kali nambah, itu juga baru sarapan.